aquí los muertos. Y voy a hacer un gameplay de Real Muertos. Ya ando un poquito avanzadito. Un poquito, no demasiado, pero voy a intentar conseguir todas las clases. Y también... Y tú no estás trabajando. Bueno, Karina, y también... ¿no te pasa, y conseguir todas las clases y todos los trenes. Sí me contó Rosita que la otra compañera de cuarto no le Tengo 17, bro. Soy un pobre. Y voy a conseguir muchos objetos para conseguir artesanía. Y voy a ponerlo en privado porque no quiero que me sigan. No, 19. Porque puede ser que Por suerte Judith no estudió el UNEMI, si no se lo hubiese pedido, hombre. Bueno. Bueno, por si acaso lo voy a dejar aquí para que no me fastidie. Bueno, ya les llamo, ¿eh? Y, o sea, ya me conecté. a ver. Ahí. Una nueva psicóloga que se tiene TDAH. Que dice, más toca cuidarla a la psicóloga, ¿no? Ya conversé. WhatsApp. Hay algunos logros que te pueden dar bonos, pero también y también dinero. Por eso aprovecho más el de 5 objetos. Almacena. Que relagueado, ¿cierto? Sí, así le coge a veces mi teléfono. Es el único dispositivo que tengo disponible. Mis juegos para hacer gameplays supremos o gameplays. Juegos. A la bestia, bro. Bueno, tranquilos. Yo voy a descubrir cómo puedo tener algo mejor o algo extra para anti-lags. Bueno, voy a... Hace que... Pimiento del... ¿Qué? Déjame leer. Hace que el cliente digiera el movimiento del sol y la luna desde de juego replicado. Sí. Ciclo celestial en tiempo real. Mejor lo desactivo, bro. Porque hubiera hecho el... no. Las balas no. Tengo la clase experto en municiones. A la bestia. Me gustaría que viniera con munición de torreta también. Bueno, ¿saben por qué? Estuviera chetado. Y si tienen suerte pueden encontrar. A veces aumenta más las probabilidades. Al fin se me pasó un poquito el lag. Un pico. Ya me ven corriendo como si fuera cámara lenta. ¿Por qué no nos cambiamos de gameplay? Me parece dicho. Algunos quieren que juegue este gameplay, pero no se podrá por el super lag que tenemos. Por el lag de
de la NASA. Pero por la misma situación. Sí, esos youtubers a veces cuando tienen trillones de likes dicen broma a tu madre, 100 días en el mar. Este ya lo jugaron. Donde lo estoy apuntando. Broma a tu madre. ¿Qué se trata? Tabro. Infección feliz que ya. Uno de mis youtubers favoritos han jugado todo eso, creo. O odiados, que lo vi porque no tenía nada más que bueno, no recuerdo así. O un youtuber que no conocí. No sé. Sentí unas vibraciones. Ahora sí. Miren. ¡Ah, la bestia! ¡Qué rápido! Creo que tengo una Mariquito. Está en inglés. Y hay unos mitos. Esto es coreano, asiático, no sé. Tu mejor turno. Creo que se puede escalar ahí. Se puede. Espera. Hijo de su puta. Palabrota que dije. Hagan como si no hubiera pasado nada porque. Ya. Bueno, es que se me salen palabritas sin querer. Y yo como no, a veces. ¿Y cómo subirse a esta lámpara? Lámpara. Se me traba. Saltan y aquí. Voy. Brush. Espera. Es más fácil en primera persona. Ay, pero ahora no puedo ver el modelo 3D. A ver. Uy, Rush. Está sonando. Le está vibrando el teléfono a mi papi. Interno. Es que estoy mejorando interno. Es un poquito difícil, pero ya vas dominando. ¡Uy! Justo. Entonces me bugueó la tecla. ¿Por qué digo tecla si no estoy jugando? ¿Por qué no cambias a la escopeta, pinche teclado? Nada, recuerdan ese meme de... Espera. No. Está bien. ¿Vieron? Como está negrito. Esto también está intentando. ¡Toma! Esto es como perder el tiempo cuando no sabes. Ay, generalmente es difícil cuando no entrenas. Los jugadores no tienen hitbox. Sí, por si acaso. Wow. Estuvo cerca. Espera. ¡Uy! Justo.
Oh, ¿por qué? ¿Por qué, Diosito? ¡Uy! Lo apunté mal. Digo, ¿por qué? ¡Uy! Casi. Esto es perder el tiempo, ¿cierto? Ya sé. Y comenzar ahora. Pi, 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 pi. Trabaja hasta que en el hospital hasta que sepas qué está pasando realmente. Traducción. No, mentira, ya me leí eso. Es en español por el traductor del juego. Siempre cuando Go. Ay, yo pensé, esto es una anomalía ya. Y el ciclo. Sí, ya dame esto. Así se remueve. Por si acaso los primeros no son anomalías. Por si acaso. Por si acaso sí no. Y también revisen las fotos. No hagan como yo que no reviso las fotos. Son 2 pacientes el primero. Y el primero va a pedir hierbas. El segundo, gotas. Y se le ven un poquito irritados. Miren, intención. Así, se coge. Y si ustedes quieren coger, solo se cogen y van para atrás y mueven la cámara loco como quieran. Y nos vamos. Y siempre cuando tengas el agente secreto, pues te recomiendo que los hagas que te desarrollen. Y pues mientras aprovechas que se genera eso, pues haces esto, repites acción necesaria, ¿no? Y aparece. A veces pues, aparece en otros idiomas, por si acaso. No, nunca les va a aparecer en su idioma. Y pues no tengo el Minecraft verdadero, pero tengo la copia. Y la eliminé porque se bugueó. Ojalá que suba un vídeo y vean algo o un mod que no deberían de estar cargado, pues ya les explico por qué está. Es porque eres tú el culpable. Eres 99 noches y a la vez hospital de animales. Más te vale que no hagas una pendejada de huevo. Y también las cámaras operativas. No me dejan ver. Algunos pacientes pueden estar inestables, pero se puede curar una anomalía. Sí, por eso que es una anomalía. Y además, para rematar, ellos no les gusta las fotos. Entonces, esta es una anomalía. Bueno, sí están en... Puede ir. Es una persona infectada.
un paciente. Obviamente poner los Que está hablando de forma normal y no parece tan extraño. Y siempre revisan las cámaras. Y miren, a veces se le abren la boca y quieran. Ponen la lengua apuntándote, queriéndote como. O a veces se buguean y después se arreglan, pero pues, hacen lo mismo. Este es un paciente no infectado. Solo viene por medicación. Qué tranquilo, ¿cierto? Miren, parece que se esté torcido. Deben de hacer así, pero siempre se los va a voltear para abajo. A la bestia. Y a veces pueden poner carota. Bueno, a veces pueden poner una carota de diablo. Y de comer ese tiempo. Pero ya está. Y también no les iba a decir, pero si no, hijo de su puta. Tengo que con las gotas o el suelo vamos a el piro. Al menos ya lo limpió eso, pero no limpió preguntas. Yo sabía que eran las gotas o el suero. ¿Vieron? Yo también sabía que había un truco secreto de que debías de utilizar las gotas o el suero, bro. Aunque no tuvieras un porro. ¿Vieron? Uf, casito. Trágate. Toma. Bro, si les volvió las manos. Bueno, no importa. Ahora este quiere decir, mira, puede ser sarpullido. Siempre cuando digas sarpullido, cuento. Esto traen y lo que se relaciona. Porque hay algunos que no entienden bien. Azúcar bajo. Jarabe. Jarabe de arte. Este le podemos dar al monstruo debajo de la cama porque este sarpullido y deshidratación. Suero 4 o suero. ¿Qué era? Cuento y suero. Suero 4. Son números romanos. Suero. Sí. No, es que justamente es mejor así, mira. Dios mío. Vamos, cuadro y apuntamos. Sí, pero vamos Y bueno, Sí, a lo que me estás diciendo. Ya, y yo me encargo entonces de pagar el Mira, porque hay chaval de poner una partida, Marilo, ahí. De verdad. más te vale que no hagas una cosa mala. Se termina el gameplay. Chaito, perdón, voy a hacer uno más completo.